Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрне ҫирӗплетрӗ. Яваплӑ тивӗҫе Михаил Анисимова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр патшалӑх тытӑмӗнче 2016-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Унччен вара Михаил Анисимов вӗрентӳре нумай тӑрӑшнӑ. Шкулта ачасене математика тӗшмӗртме хӑнӑхтарнӑ, информатика предметне вӗрентнӗ.